Parlahado ni huriata pasaton selamat ulang tahun kelahiran doho pernikahan. Tusude ruas ni huriata natongon marulang tahun kelahiran doho pernikahan sia tanggal 1/12 November 2022. Torop ni namarulang tahun 100 tol lalu halak ulang tahun pernikahan 10 sada kakak boy tabereng di impokus doho wea grup ik tabe hata ni debata nama kulingi hita imasian 2 Petrusada ayat 5 dibaheni haring gason hamuma sian nasa gogo manurdukon dengan ni parange di bagasan hapor siauni dungi habisuhon ma di bagasan parange na dinggani na pasapuli miyahon pa rekapitulasi pilihan na masuk siya tanggal 30 Oktober 15 November 2022 tu huria tu pembangunan tu kantor pusat tu sosial huria transitor pungu masude gudangna 422.210.800 rupiah. Rekapitulasi pengeluaran 30 Oktober 15 November 2022 huria pembangunan kantor pusat sosial huria transitor pungu masude gudangna 174.720.000 rupiah. Songonima titing namasa doho neneng pamasaon ni huriata sai di pasu-pasu de batama nasa titing ni huriana tau sangap di guarna. Amin. Tapuji Tuhata mare de mahita siya buku de nomor 470 ayat 4 sahatu ayat 5. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhod na roha. Ima na mga ramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Parjolo pasaton nami ma selamat marpesta madihita sa luhod na. Sadarion ma pesta puncak pangibuhulon ni sudea kekegiatan di bagasan tahun 2022 ima pesta tahun kesehatian lau sadarion ma marulup-ulup todita di pangiring-iring ni debata dia kena taula di namaraga makaulau na pinasahat ni debata tuhita ganup marsada-sada ala nii Jalohamuma tabi pesta sian hami salom madihita saluhudna tangiwanamuma hata ni debata ima di minggu pa 20 sadahon dung trinitatis imana tersurat di 2 Tesalonik bidu 2 ayat 10 tolu rodi 10 pitu songonon ma didok hatana alay na tamado hami toktong madok mauliate tu debata
marningot hamu ali akadongan na hinaholongan ni Tuhan ni ala dipilit debata hamu sian mulana asa saud amu malua ima marhite siya toddi na pabadiahon dohot aporsyaon di hasitongan ay tusido hamu dijo marhite barita nauli naubaritaw nami asa partohap hamu dihasangapon ni Tuhata Jesus Kristus atong ali akadongan hot mahamu jongjong jala marsitiopan mahamu tu akapoda na wajarhon hami tuhamu maritisian hata nang surat pe apala Tuhata Jesus Kristus dohot debata amata na makahulongi hita jala na mga lehon apul-apul na miyan toktong dohot pakirimun na denggan siyan asini rohai ibana mamangapuli jala pahoton rohamuna di bagasan nasa ulaon ng hata na denggan ima sahat na urang lobi 2 tahun ma portibion dohot hita busesaon alani situasi na masa di tonga-tonga ni portibion ima corona manang covid sa pulusia dangadong buy dohono ni jolma dangadong buy tarhataon hita ala na memang dangadong bentuk gobaran jala nabuhi di ida mata songo dia dosa sitong na marguar covid manang corona sa pulusia dang buhi marpesta hita jala sanga dohuriata marminggu di ganup bagasna molot tungpe marminggu jalaon ma ra las ni roha nabui hati dakonota sadarion ma nabui dohonota pangulupon ni debata atik pe anggo amang situmeang dohot sekretaris dohot panitia dinaro dan nasugot nunga busesaon sia-sia halujaon na pinatupa aupe gabi marpikir do nasugot atik tungalana asing topi na hupake songo namang si hombing ala na oddo dang buy dipake padita ale porsea doaw molo memang lomo ni roha ni debata na iko saud doi ala na adong do dihalak bata moloro udan pangalabohi ninna udan paremean may udan nabuhi mabuan las ni roha may ala na ay do naturun siyan gijang ala na buhi do hala dang mangan tuluari manang sa minggu aleola so minum ibana sadari tor selesai do imana marguar dehidrasi ragam do sa sitong na di tonga-tonga ni ngulutan na buhi mabain ganggu haporsyota ragam do na masa di tonga-tonga ni ngulutan na buhi mabain hita gabi manukun sangod dia mapakaporsyota tu debata ala di bagasan sadarion naing dohonon ni debata marsiohot ma di bagasan
dan Tuhan Yesus, berdirilah teguh dalam ajaran Yesus Kristus adalah seruan yang mau dikatakan pada saat ini. Tidak semua orang mampu marsiohot. Tidak semua orang mampu berdiri teguh. Tidak semua orang mampu mempertahankan yang namanya keyakinan kepada Tuhan. Alani ragam ni akan mungkin boy. Di tonga-tonga ni nguluna. Mabain ganggu haporsiona. Alana memang hita say marpikir dohot pikirata sadiri dohot utu-utu ta, dohot apistarata, dohot hamaloota, laho manulikit, songo dia debata, laho mapasarihon, menyediakan segala sesuatu di tonga-tonga ning uluta. Alania muna kadongan, mariti-iti hata ni debata di bagasa tikion, ikon ingotot tama. Bahwa kemampuan marsiohot berdiri teguh hanya bisa diimani, diyakini oleh mereka yang terpilih. Mau lihat itu debata marningot amu ale akadongan nahinaholongan ni Tuhani ala dipilit debata hamu sian mulana. Entah siapapun dirimu, ahapes soal ragam ni akangulum, ikon dohononmu do di bagasa tikion, natar pilit doau. Engkau adalah orang-orang yang terpilih. Keyakinan ini dang mamakai roha dohot hamaloon. Sebagai orang-orang yang terpilih, maka berbanggalah untuk mengimani itu dalam kehidupan kita. Molotong pe maraga minang natajalo. Molotong pe berbeda-beda kita dalam kehidupan kita. Molotong pe marasing akapadaraman na adong dihita. Ale ikon dohonon mudo. Ikon dohonot tado. Natarpilit doau alani hola debatado na punasaw. Dan ini adalah sumber awal dari keyakinan kepada Tuhan. Napaduaon marite iti trupuk tadi bigas tikion. Molo didok debatam marsiohot di bagasan Yesusi. Berdiri teguh dalam Yesus Kristus. Adong do tanggung jawab, adong do mandat, adong do pesan moral na naing dohono ni debata tu hita. So ngonjol man na terpilit na pasti ikon marasurungan doho siya na asing. So ngonjol man na nunga terpilit ikon boy do patuduhonon mo. Na argado pamilito ni di tonga-tonga ni hadiriota. Sikap untuk tetap bertahan dan menyatakan siapa dirimu. Bahwa kau adalah orang-orang yang telah diberikan penghargaan oleh Tuhan sendiri. Tetaplah bertahan dengan keyakinanmu itu. Songona hudok na keningan ni. Tanpa keyakinan kita tidak tahu apa yang terjadi. Tanpa keyakinan maka kita akan ragu-ragu dalam menghadapi kehidupan ini. Termasuk pesta sadario. Termasuk pesta sadarion. Pesta puncak tahun kesehatian songona didok ni amangina keningan. Ini bukan hanya untuk hari ini. Tahun kesehatian bukan hanya dibatasi oleh waktu. Sarupa do amang inang. Jongjong pehuriata HKBP Mahanaimon. Bukan karena banyaknya uang kita. Bukan karena kita ya berpangkat semuanya.
ale rap marnapuna do hita. Rap do hita mangauhon. So dia pasu-pasu ni debata. Ito na ubahin mulutong pe ikon loja. Pola satu tong aborngin. Pala mungkin sa mingguan busesaon. Aleyaki doau. Ala na sa mingguan sude panitia hola na martangiang karijona. Ale unang hola na sa mingguan namang. Martangiang asunang rudan. Ale bohado di arena nengro. So nang ditonga-tonga ni Huriata, kita akui masih banyak kekurangan. Masih banyak hal yang perlu kita kerjai. Nian mulai mabendos dang hal na gampang. Sehati bukan hal yang gampang, sedangkan suami dan istri belum tentu sehati. Belum tentu sehati. Boy doa mumula anon ninang suku jotua mata. Sehati doho do dao. Manang amat tu inata, sehati do. Yang berkeluarga saja belum tentu yang tiap hari jumpa. Soal mangan rape na parpudion na maulan. Saya unang madang di boto amatay nageleng nai ala na sohya di paratatehon. Ala na balga sa diri. Apalagi mulusang anak buru mo siya isi do. Anak burui, ape buru na do. Ala na memang kerepotan kerja. Kita harus akui itu. Banyak hal yang masih kita mungkin harus perbaiki. Jalalaus tapadomu menepis tagutilon. Mungkin ada alani corona yang harus putus hubungan kerja. Adong do mungkin di usahana taonon dang dapotan gotilon. Mungkin ada sebagian daripada kita yang hadir pada saat ini. Nasobui madok dihalojao na tapatupa. Ala ikon dohonot tado di pesta gotilo sa darion. Gudang dope pasu-pasu na tajalo. Tauji may. Mauliate ma. So muna didok ni ketua na kiningan. Salah satu bentuk natagotil adalah hasil celengan. Atik pe dung di Papua pedang tarpilit museng, udungnya mengundurkan diri au, lo madongan na maju. Kenapa tidak bisa? Kenapa kita harus tabu membicarakan hal itu? Karena soal sehati kita harus mampu untuk saling mengkritik, sehati harus mampu untuk saling menerima kekurangan, sehati harus mampu sama-sama memberi. Anon to kinay manortor. Dung saya permingguanon. Diawali dengan marsipanganon. Moloreco anon marsipanganon namang tumagon bubar barisan. Halani lopan na sodapot. Alehola suadongan non lopani perwik mulu kurang ikondohonon mudo sianau may. Moloi baru sehati i. Molon anon homihita ditiki marsipanganon di sima tarida. Alana ditiki marsipanganon do tarida iseho. Ise dirim nadong adoho manang nadang. Ale mulu sanga gugu-gugu suaram. Berarti tahun depan harus sehati lagi kita. Marpesta mamusen. Sampai terus kita sehingga sampai diam. Ale mulu panitia ikon margati manian. Maos holani. Memang na holani panitia dang buhay na asing. Ale mulu terpilit tahun ma. Tong tu sih. Kan itu semuanya. Alani tanggung jawab di bagasa tikion berdiri teguh marsiohot. Mari kita sama-sama memiliki, sama-sama merasakan walaupun kita berbeda-beda. Naparpudi. Maritihiti turpuk tadi bagasa tikion di ujungna dang gabe hadirionmu na dipapuji-puji. Dang gabe hadirionmu na tarida alay ikod debatado na marsangap disi. Jadi tu panitia mulutong peloja ho unang tuntut. Si bayno ni Huriaon.
alay ikon dohono do marsangap di bata. Lu mahalo joki. Urasa dong do na marbadaya mo do inatamuna. Manang inata tu amatay. Hola tu gareja maus. Tapi biarlah nanti semuanya akan menjadi kemuliaan. Molorapi ita mangalian siya na otik. Na adong dihita, mudah-mudahan bangun ini gereja dengan sebaik-baiknya. Asal ma, paluasamu ma. Hami parhalado mangula, diha parhalado nami. Songon hita ruas, songon adidok ni amangina kiningan. Amang maja, kita sama-sama memberikan yang terbaik. Masih banyak hal yang mau kita lakukan. Alanii, selamat marpesta, marna puna mahita, ikon marahasurungan na pesta, tahun kesehatian sadarion, alay danghola sadarion, alay dohot ma di tonga-tonga ni. KBP manaim, naupatu pahami di bagasatikon, sapa KBP manaim, naupatu pahami di bagasatikon, sapalan nungaw pasat ami ulaun nami tuho, patujulo sahuluhud na padaw akahagaoron pasada rohan ami di tonga-tonga ni huriami holan mga sahon goarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiang hami tuho. Amen. Dihamo akadongan sahuria masuk mahita tuulaw na hucus songon inti ni hulaw ta sadarion palawas ma ami manguluhon jalata ukap marohata law pasahaton nasa saluhut na tajalo di pesta puncak sadarion parjolo marede mahita sia nomor 370 ayat sada. Masuk maita tu acara responsoria na hupatu pahami di bagasa tikyon tabereng ma infokus na pinaradi ni huria. Hamo ruas ni huria na hinaolongan ni Tuhata Jesus Kristus. Nuaing saat mahita tu acara pesta gotilon ni huriata. Lau makalacon dohot makamuleateon denggan basa ni Jehovah. Atong di bagasan roha na madok mauliate tu de bata nungay tajalo denggan basa dot asini roha nasian Jehovah ta okuhod do salut na si leon lehon na denggan nasa ulibasa na mauliutus imanarosian gijang dilehod do dihita parbuwi ni tano parbuwe suat-suanan
dohot parbui aka ulaota saluhut natajaloi sia Jehovah atong datama hita madok mauliate tu debata didok hatani debata ikon buaton mumasian patumonaan ni sadok parbui ni tanoi nadapoto sian tanomi naong nilehon ni Jehovah debatam tuho jala pamasuhon mudoi tu bagasan apang jala buanon mudoi tu inganan si piliton ni Jehovah debatam baen inganan di goarna ikon burjudo lehononmu aka na pinasahat tuhamu sian gogo ni tano parbue sinabuhon mi sian saluhut na tubu di tanomi ganup taon taruhon hamu masian persapuluhan itu bagas parpeopan asadong bohal di bagasan jabuku jala ujuni hamu au taringot tusi ninna Tuhan Jehovah Zebaot manang so ukapoku di hamu akapadiluan di langit jala mangusehon tuhamu ma nabinoan ni ani gotiloni maritihite tadok pay mahamu asaau mangatur mangarade mahamu akadongan nami paralado wik nanunga di parade hamu akana porsea Roma hamu tujolo pasad amu matu debata namano palangit do tanoon marede mahita siya nomor 848 pay mahamu ma ede inang Sabil aka menubu na porsea para kalado na di jolo manortor mahamu iya pupumo di bagasan na sa taonon mauliate maupasan amin hamu ruas dia marsanga pa debata maritiite na niula di tangan muna jala say manoktong madebata di tonga-tonga ni tapatupado pasaton perbue na diula di tangata terus do lantai na digijang kaluma Tuhan sailas maroha Ruasta jala ta angkat tujolo tabain ima nasongon lembarana naung sahat iya tujolo tabain iya sambil tato torho namang para halal satokin iya
susun tujolo denggat tabay. Denggat tabay. Iya, bundul mahamu manami ya pahalado ina nami. Udul mamamang di hasil ni celengan nanunga tapatupa jumlahna jelas do disi molo mars si balgay pe anggo di taon na ro ikon ubalga siya na adong sonari alani nunga hujalo hami akaparalado ni Huriata imaparbuhi ni tangan ni Sudesian wek masing-masing dala di bagasan tikyon tapasahat ma sian gadup pribadi lepas pribadi maritihite na pasongon pelean pesta gotilon di minggu tahun ikon ubalgado na paling pangujungi na parpudi di pasahat alani igat ti hamuma do na ubalga na adong disakui nung mga radihita asa tapapungo peleata balga lehonon mo tu debata balga pasato ni debata tu hita upalawas pe kira-kira sa menit lahu magati na adong di tangani ikon mekel do hamu pasato ni nung mga radihita ina ngamang marede mahita siya nomor 370 tapasahat mapiliata tu jolo. Di bangko pode adong lo di tonga-tonga pilihan na marede mahita Roma amo tu jolo pasahat maparbuhi di tanganmu.
Tapauduk rohata martangiang mahita. Ale de bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhod si leon-leon na denggan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasar ami masyan na leon mi tuhami pelian nami tuho. Sa jalo may gabi uap na hutyus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa uparsya kami pelianon pati buluhon na rajaon mo. Dito nga tonga ni Huriam dohot di Portibion. Buhay maruhan namin marhiti-hiti todim. Asalam utadahami godang ni si leon-leon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale tuan de bata aman nami perdenggan bahasa na sumurung. Narodo kami tujolo mabuan puji-pujian dood olop-olop. Mauliate roa nami ala di pasu-pasuho na hula kami. Gabi jupang perbuhe sian hauman nang porlape. Marlas ni roa do kami nuaing mga leon si leon mi na denggan tuho. Nalau pasangapon ho do kami ala ni pangaramotim di kami. Do di akan nahula kami. Dalam malua kami di baiko sian ragam ni parmaraan. Na urang tamado kami sian majalo asin ni roham na gudangi. Ala jojod ulaw si kami paretam. Say sama dosa nami jala unang jujur pabahinan nami. Say tugo mami maritihitis si leon-leon mi. Asalam upawba kami roha na sohasea. Jala wito na kami Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Say buhay maruha nami maritihiti todim. Asa utada kami godang ni si leon-leon mi tuhami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Say urupi ma akan na pugos doon akan na dangol. Unang luas mate aturaparon manang isi na makabereho. Say tatap ma halianon jalosuru pangrupi tu nasida. Saya po'y maaka na mora na duma asa dilehot tu aka na hurangan. Say pasu-pasu mahatam turoan nami ay ido hanguluan nito dinami. Say paingon ami di ujong nilaka nami asa unang holan hanguluan di tanoon na hululoy hami. Ali tugu-tugu mahami asa parea hami hanguluan dood arta na suolo sudai. Si leonon mo tuhami. Say pasu-pasu na manggungumi hami doon akapanguhum. Rodi pamarita nami asa tigor na sida jala asa diuluhon na sida paripei tua kaulaon na denggan. Say paringgas kami mula ulaon ay patik muhiad doi asa lamoru bilangan ni akan najukat dalalam tutorop na para si roha na pasangapok ko say buwan mahami siyan rura hasusaanon tulabung mo maritihite Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Ali aman nami na di Banua Gijang, say pinarbadiya maguar mo, say ro maharajaon mo, say saud malomo ni roham di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang, leon matuhami sa darion na hanguluan siya pari, sa madosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami togihon tu pangujunan, palua mahami, siyan pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho.
Di sodakon tuan debatam mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon tuan debatam mabuhina tuho jala di pasaor hon madamena tu todim. Amen. Buah-buah siya nami moloboy amang inang unang majo adong na mabuad asa na perbuhay ni tangata di Joloon ala na yang dipamasuk doon ang nonto televisi Republik Indonesia unang adong na manggugay jo na di Joloon dungin na paduaon marpotong mahita parhalado pakai majubata pakai matopita dohot aka panitia na adong di lantai duaon asa asing lantai duaon sian lantai sada na asing boy mahita inang marsi jalangan marsi paturean aka panitia do na kana asing Roma ita tujolo asa hatop amang ina Oleh tadi amang panida tu sudi hamu ruas ni hurianami sudi wi genap dot sudi aka ruas simpatisan tu rumah ita tu toru tu inganan naung disediahon aka panitia sesuai dohot aka wikta masing-masing jalanunga adong disi aka kursi nauk tasediahon alania manginang hundul mahita di inganan dohot naung disediahon di panitia sesuai dohot wikta masing-masing ala nunga dong kertas naung di tempel hon di panitia asa anon duk siduk kita rak marsi panganon uli jala dengan las rohata marsi panganon saluhutna dung selesai ibadah na di lantai siada ala ni pos rohanami amang inang ta buat mainganata sesuai dohot akan naung pinibain ni panitia mau lihat satu iya langit-langit mahita manginang turun tu lantai sada sudi nawi genap dohot sudi aka ruas simpatisan tabuak mainganata sesuai dohot inganan naung dibain ni panitia nunga ditempel hon parhundulata sesuai dohot aka wikta mau liate
Iya, sudah nama kuti tanduk. Amang. Sudah nama kuti tanduk maju ke depan, asa dipoto. Amang. Daksay do peditoro ke baktian, amang. Amang. Dohot situa lingkungan na anomay. Paduahalan no situa lingkungan. Amang, sitwa. Di bawah belum selesai kebaktian, jangan disuruh dulu ke bawah. Iya, alana sosidung dope manginang ibadah di lantai sada, boy mara agak tapa lambat ti tadi ginjang. Alai nauk terlanjur turut tutoru, boy majora tidak boy langsung masuk. Alai di luar majohida amanginang. Mau lihat deh. Panitia, yes. Iya, area biar masuk TV. Di siaran tunda. Iya, anak-anak sidung be panitia masuk anak ya anak kota anak nama nomu-nomu. Iya, tusan namang. Itu dia dong. Di sando kamera, bawa sadisi. Tusando maksimal jutak. Iya, kesana aja mang. Iya, tuaka yang nakota nama nomu-nomu, ambil posisi. Iya. Tuhamu salhut nama nami nanami ruas simpatisan song-songoni na poso bulung adongdo tasediahon untuk makan siang kita bersama di Bagasan Sadarion. Iya. Yan ako nami nama nomu-nomu. Yan wik sa pulonom dohot na mangajari. Langsung marpoto ma. Iya, hato pinang asa margati-gati godang dope ruas ni huriatan naning marpoto. Iya, siap. Oke. Iya, senyum. Awas inang asa masuk siap pudi kamera. Inang, awas. Iya. Iya, tu panitia asa tong ma langsung pelan-pelan di pamasuk boras tu tempat naung disediahon. Iya. Iya, 1, 2, 3, senyum. Ya, inilah anak-anak kita juara 2 Totor anak sekolah minggu dari week 16 yang menomu-nomu di barisan prosesi tadi. Iya. Oke. Silakan turun ngamui be. Marga 3 tima karuas ni huria silakan namang inang. Iya, silakan. Iya, ala memang ibe sidung amang. Iya. Iya, sebentar lagi manginang ala memang baru nang dope sidung rada ibadah di lantai sada. Agak tapas lambat masauti di lantai 2. Iya, mau lihat deh.
Tes. Akay na namin na mabatadok. Boy mano di jalo tu panitia di konsistori o di toru tu panitia. Dang mago tadok muna eh. Dihubungi ano panitia, di tadema tadoki. Ate. Aku